Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve men daima, işte, böyle qırımtatar tilinde yayınlarımız başlağanımız vaqıt böyle küçük bir monolog yapam, eki, üç, dört, beş, belki beş, bazen on daqqalıq, amma bugün, menim fikirimce, buna kerek yoqtır, çünki men iç bir şekilde vaqıtnı coymağa, daqqalarnı, atta saniyelerni coymağa istemeyim, çünki onlar bizler içün çoq qıymetli. Biz bu yayınnı çoq bekledik ve niayet studiyamızda Qırımtatar Milliy Meclisi reisimizniñ birinci muavini, sabıq, artıq sabıq siyasiy mabüs Nariman bey Celâl. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Aleyküm Nariman selâm. ağa. Ebet, beklettirdim, bağışlarsız, amma men Estağfurullah. bellesem, endi kerekli vaqtında er şey ola. Men de kerekli vaqtında azır olğan soñ, azçıq alışqan soñ sizge musafirlikke, Şübesiz. musafirlik de degil, men ATRni asılında ev olaraq, Bu siziñ qorantañız, qoranta ekinci, kibi üçünci belki sayam, qorantañız. onıñ içün çoq memnunım mında olmağa ve seyircilerimizge büyükten-büyük selâmlar, elbette. Teşekkürler kelgeniñiz içün. Elbette ki, siz zor vaqıtlar yaşadıñız, bir müddet belki kerek edi sizlerge de biraz özüñizge kelmege ve ilâhre, amma bilesiz, men böyle bir sualnen başlamağa isteyim, artıq Serbestlikte, azatlıqta olğanıñıznı sabaları uyanğanı vaqıt idraq etesiñizmi? Yani artıq añlaysıñızmı, işte, men artıq serbestliktem? Ya da kene de böyle psihologik bir tırmanma bar? Yoq. Belkim, eñ birinci künleri, bir afta da olmadı, eñ birinci künleri öyle Men hatırlayım, bir kere, belki, saba uyandım ve öyle fikir peyda oldı, kerçekmi, men mına yatam, istegen vaqıtında men turacam, istesem daa yuqlarım. Öyle adiy insanğa er kün öyle. Nasıl aytayım, adiy sualler. Er bir insan istegeni yapa, amma, elbette, sen bu apishanede oturğanda, anda başqa bir usullar, sen mecbursıñ bazı qaidelerine öyle bir esaslanmağa ya da olarnı mecburiy olaraq işte etmege. Amma çoq tüşünmedim. Men asılında öyle büyük isteknen bu keçken vaqtından, zamanından öyle savlıqlaştım, dedim, aydı, oldı, yeterli. Apishanede bulunğanda sen alışasıñ, mına, saña bir şeyler keldi, sen bir şeyler yanında bar, insanlar yanına bar, vaziyet nasıldır bir durum bar, i sen oña alışasıñ, esaslanasıñ ve yaşaysıñ. Öyle çoq uzatıp ögge baqmağa çare de yoqtır anda. Onıñ içün birinci künleri mında da, endi azatlıqta da men öyle yaşadım. Şimdi ise mına adaptatsiya bir qısımı endi planlaştırmaq mümkün. Ne yarın yapacam, o bir ay devamında ne yapacam, endi vot buña alışmaq kerek. Evel öyle yaşadım, amma Bir qaç yıl işte yoq edim bu planlarımız yaşayışımızda, ister edim başqaları da buña qoşulsınlar, elbette. Amma artıq çıqqan soñra işte diger farqlı sağlıq problemleri olsun ve ilâhre bular artıq çözüldimi? Yani şimdi özüñizni nasıl is etesiz? Yoq, o qadar men buña daa vaqtını ayırılmadım. Men birinciden birden ayttım, büyük bir problemler Yoq, Allağa şükür, bazı bar, olarnı çezmek mıtlaqa mümkün ve kerek ve mümkün, amma menim dostlarım, sadece menim ömür arqadaşım meni sökseler, aytalar, sen birinci mına vaqtında özüni baq, Çünki öyle olur, şimdi sen işlemege başlasañ, yarın bu problemler da öserler, da öyle bir büyükçe olacaqlar. Amma bilesiz, men, menim cevabım öyle. Şimdiki zamanında men azat olğanıma dünyada, Ukrainada biraz diqqat bar. Ve men bu zamanını Menim dostlarım, asılında bu başqa siyasiy mabüslerge bağışlamasam, olarnıñ içün bu diqqatını, bu zamannı öyle bir qullanmasam, men özüme soñ nasıl baqacam? Onıñ içün eñ birinci sırada şimdiki bu zamannı men ister edim bu insanlarğa, daa apishanelerde oturğan balalarımızğa işte qullanmaq, Ondan soñ, inşalla, Baqarım men, sağlığımnı da baqarım, başqa şeylerni de baqarım. Şübesiz, bu çoq müim, çünki siz azat etilgeniñizden soñra Bir çoq mektüpler keldi, hususan Qırımtatar Milliy Meclisine, keçenleri Refat ağa Çubarov da atta bu mektüplerni köstergen edi ve atta bazılarını bizim yayınımızda bile oqudı, seslendirdi ve ilâhre. Ve men farq ettim ki, elbette ki, bütün halq siziñ azat etilüviñizge çoq sevindi. Men ilk, misal, bunı eşitkende ana-babamnı aradım, yani soñki vaqıtları ilk defa olarnı böyle mutlu körgen edim, çünki çoq sevindiler. Aynen bütün diger halq ve diger siyasiy mabuslerniñ qorantaları olğanı kibi. Amma, aynı zamanda, hususan siyasiy mabuslerniñ qorantalarınıñ qalbine böyle bir ateş tüşti, çünki ya menim oğlum, ya menim qocam, ya da ömür arqadaşım degen böyle bir sualler peyda oldı insanlarnıñ qafalarında ve atta bu aqta mektüplerde de bazıları yazğan. Bunıñ ile alâqalı siz ne tüşünesiñiz? Yani siziñ de yüregiñizge böyle bir ateş tüşme kibi Bir şey barmı? Bir. Yoq, men bu suallerni asılında normal dep sayam. Elbette, er bir qadın, er bir anası, balaları, ana-babaları öz balanı tüşünecekler. Şübesiz. E, elbette, ve çoq sualler peyda ola, ne içün böyle oldı, ne içün öyle oldı. Bazı suallerge cevap bermek mümkün. Ve men birinci künlerden ayrı öyle bir siyasiy mabüslerin qorantalarınen bağda olmağa tırışam. Mennen oturğan, birinci sırada men olarğa ister edim öyle bir malümat bermege, çünki men bu balaların, Reza Ömerov olsun, Seyran Murtaza olsun, Bekir Murtazayev olsun, kimnen men bir yerde oldım ve olarnı körip, qorantalarınğa, elbette, olar malümat alalar mektüplerden, amma men bu şaat olaraq olarğa tırıştım añlatmağa, nasıl men olarnı kördim, duydım, nasıl olar, işte, alda ediler. Elbette, bağda bulunam, o qadar sıq da belkim men istegen derecede degil, çünki vaqtım o qadar yetişmey, men daa idare etmege öz vaqtımnı alışmadım. Yetiştiralmayım çoq şeyler aytmağa, canlarıñ ağırmasın. Çoq dostlarıma daa telefon açmadım, bağlanmadım. İster edim kerçekten, amma daa öyle bir o qadar çoq Vaqialar ömürimde peyda ola ve, elbette, qorantama qorantama da borcum bar, olarğa da vaqıt ayırmaq kerek. Onıñ içün azçıq beklettirecem bu insanların. Ne ise, men tırışam yazılışmağa ya da öyle laf etmege, bu soylarından, kimniñ insanları bu türmelerde oturalar, Ve olarıñ reaktsiyası maña bütünley añlayışlı. İç can ağırtuvlar maña, mende yoqtır. Men er şeyni añlayım, özüm keçtim bulardan. Ömür arqadaşım da maña, o nasıl özüni duya edi, men yahşı añlayım. Elbette, 100% degil, 100% tek Leviza özü bilecek. Amma men işte bayağı şeyler bilem ve añlayım, nasıl anda, nasıl o yaşadı, nasıl duyğular işte onıñ içinde peyda oldı ve nasıl o yaşadı balalarımnıñ. Onıñ içün bu mektüpleri maña öyle bir tesir eteler, amma nasıl men olarğa yardımcı ola bilirim? Biz Refat ağanen oturdıq, oqudıq, baqtıq. Men, elbette, tırıştım, endi olğan körüşüvlerde, endi olar sır degil, amma bilmem, kene de qaytaracam. Birinci künlerden ombudsmannen Dmitro Lubinetsnen biz körüştik. O birden teklif etti, bu onıñ türkiy, işte, işdeşi Şerif Malkoçnen onlayn bir subetine qoşulmağa men qoşuldım. Olğan vaziyetini añlattım, bazı teklifler, ricalar men ayttım oña, soyadlarını adlandırdım. Neni bizler, bu, elbette, birinci sırada bu sağlığı zayıf olğan bizim mabüslerniñ, birinci sırada Türkiye, Türkiye endi diqqat etip yardımcı olsunlar. Soñ Türkiyeniñ elçisinen ayrıca biz körüştik. Anda bazı añlaşmalar, öyle bir subetleşip, işte, qabul ettik, öyle aytmağa mümkün. Çalışmaq kerek bu yönelişte. Soñ kene de bu İyülniñ soñki künlerinde bir kün bizler bu kene de Ombudsman ofisinde, ekinci kün bu prezident temsilcigine ofiste biz kene de bayağı diplomatlernen körüşip, olarğa men tırıştım añlatmağa bazı şeyler, olarnıñ diqqatını ğayrıdan-ğayrıdan işte bu mevzuğa ayırılmağa, jurnalistlernen bu künleri bayağı çalışıp, kene de bu mevzun men siyasiy mabüslerniñ vaziyetine mevzusına diqqat çağırmaq tırıştım. Amma bu noqtada bile ayrıca teşekkür bildirmege isteyim, çünki, misal olaraq, siz özüñiz de zamanında jurnalist lik yapqanıñız sebebinden bunıñ müimligini çoq yahşı añlaysıñız ve ilk azat etilgeniñizden berli iç bir şekilde iç bir jurnalistke men red etkeniñizni ve ya yoq şimdi zamanım yoq degeniñizni misal eliñizden kelgence men körmedim misal olaraq yani er keske ilk azat etilgeniñiz künden berli atta yorulğanıñızğa baqmadan ilk defa mecliste körüşkendik siz er kesnen oturıp Laf ettiñiz ayrıca, ayrıca, çünki bunı menim añlağanıma köre böyle bir vazife olaraq özüñizge Bu menim köresiñiz, vazifem, bu añlatmağa menim bularnı. mesüliyetim, men öz-özüme öyle qoydım, çünki menden ğayrı kim onı yahşı añlar, ne qadar müim bu işini yapmaq ve ne qadar müim anda oturğan balaları içün olarnıñ aqqında birisi ayta, olarnı hatırlay, olarğa tırışa yardım etmege, Neticesine bile baqmadan, amma bu insanlar tırışalar ve bu mevzu etrafında qonuşqanlarını eşitseñ, ne qadar sen özüni bir yahşı duyasıñ anda. Ve tek olarğa degil, olarıñ soylarına, yaqınlarına ne qadar bu müim. Onıñ içün azçıq öyle bir sır aytayım, birinci afta o qadar men Qorantam maña keldi, men ise evde olmay edim. Saba kete edim, aqşam qayta edim. Öyle ola da, qorantam biraz öyle bir başladı maña basqı yapmağa, biz saña keldik, amma seni körmeyik. Men tırıştım añlatmağa, bağışlarsız dedim, amma bu qısqa zamanında men mecburım. Ve olar bütünley bunı qabul ettiler, añlaylar, çünki bu kerekli şey. Çünki olar tünevin öyle alda ediler. Bugün, Allağa şükür, olarnıñ imkânı oldı mennen, meni körmege, meni quçaqlamağa. Men ise qalğanlarğa da bunı tileyim ve ister edim ve qoşula, olğan küçümni, elbette, bu maqsadına qoyacam, öyle aytmaq mümkün. Ya mına nasıl tüşünesiz, azat etilgeniñizden soñra em Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiynen körüştiñiz, soñra bir çoq körüşüvlerniz oldı, işte ombudsmenler ve ilâhre, ve siziñ azat etilmeniñizden evel işte Mustafa ağanıñ Türkiyege ziyaretleri olsun ve ilâhre, men de anda buluna edim ve bu siyasiy mabüslerniñ cedvellerini er defasında közlerimnen körip, olarnıñ nasıl olarğa berilgenini ve bu cedvellerde er siyasiy mabusnıñ ismi yazılğanını şahsiy közlerim ile kördim ve buña şaatlıq ettim. Amma, işte, ve, elbette ki, biz ister edik episiniñ azat etilmesini. Siz nasıl tüşünesiñiz, siziñ hususan azat etilmesiñiz, bu artıq bir quralğamı çevirilecek, bu yapılğan faaliyetlerniñ neticesi olaraq, ya da daa çoq istisnaiy bir durumdır? Ağır bir vaziyet, çünki kerçekten men onı isbat etem. Endi qoluma aldım, bu Ukrainanıñ çeşit teşkilâtlar, devlet teşkilâtlarınıñ bu mabüslerimizniñ cedvelleri maña keldi. Belki de bir-eki soyadı anda yoqtır, belki de. Men daa onı yahşıca teşkererim, çünki böyle insanlar bar. Olar da Ne içün anda belki yoqtırlar? Çünki, elbette, tek devlet tarafından degil, bu türmede oturğan insan ve onıñ etrafdaki yaqınları da çalışmaq kerekler, bu ismi bu cedvellerde olsun dep. Çünki, nu, biz bilemiz, basqıları pek büyük ve er kes azır degil Öyle bir açıqtan özüni körsetmege. Ne ise, biz onı mıtlaqa baqarıq. Soyadları episi bar anda, amma şu daqqada, bu qısqa bir zamanında kimler olacaq, naz olacaq, bu çoq faktorlarğa bağlı. Amma umumiy añlamaq kerek, bu deñişme olsun. Azat etmek insannı, bu protsessler olsun, anahtarı, yazıqlar olsun, Ukraina tarafında degil. Bizlerni anda Rusiye tuta edi ve olarğa bağlı, olar razı olacaqlarmı, yoqmı. Olarğa talap eteler, olarğa rica eteler, soraylar, teklif eteler, amma olar İsterler ya da istemezler. Maña öyle bir, mına, alayıq yaqın zamanda olğan vaqia. On dane Rusiye oppozitsiyanerler, oppozitsiya, işte, oppozitsiyada çalışqan insanlarını, qaysıları Putinge qarşı şahsiy qarşılığını körsettiler, olarnı o yibere. Buyurıñız, mına çıqtılar insanlar, Allağa şükür, insanlar serbest oldılar. Amma ne içündir adiy bir qırımtatarlarnı o qadar bir olar tutalar, istemeyler bizlerni bermege, deñiştirmege, men daa tırışam añlamağa ne içün öyle bir vaziyet. Ne içün? Bu büyük bir problema. Onıñ içün insanlar añlasınlar, bu protsessler pek ağır. Siz bilesiz, Mustafa ağa da onı ayttı, prezident maña şahsiy aytqan edi, mennen daa dört insan çıqacaq edi. Qırımtatarlar. Tek qırımtatarlar. Men bir özüm çıqmadım. Biz epimiz on adam, amma Qırımdan, qırımtatarlardan bir özüm men oldım. Amma baqıldı, bu añlaşmalarda beş insan Qırımdan adlandırğan edi. Yazıqlar olsun, bu protsess öyle bir keldi, öyle bir noqtağa, tek bir insannı çıqardılar. Elbette, prezident dey, devam eterik, biz talap eterik, tırışacamız olarnı da ve digerlerini de çıqarmağa. Ne ise, bütün inceliklerini men de bilmeyim. Mecliste olğan insanlar da belkim 100% bilmeyler. O qadar anda çoq çalışmalar bar. Biz öz tarafından tırışacamız onı bir noqtağa, bir neticege, güzel neticege ketirmege. Amma er alda siziñ bu studiyadaki, üç yıldan soñra bu studiyadaki mevcudiyetiñiz artıq böyle bir ümüt bere diger bizim semetdeşlerimizge ve diger siyasiy mabuslerge. Men şunı soracaq edim, yani Siz mında Qırım platformasında bulunıp, soñra işte Qırımğa ketken ediñiz ve büyük ihtimal sizni tutacaqlarınıñ farqında ediñiz. Zaten bu aqta da bir qaç defa özüñizniñ intervyularıñızda ayttıñız. Yani eñ azından 100% emin olmasañız da, büyük ihtimal böyle bir fikir bar edi. Yani Ukrainanıñ devlet olaraq sizni çıqaracağına veya diger siyasiy mabüslerni çıqaracağına böyle ümütler besley ediñizmi üç yıl devamında? Devletke böyle bir işanç barmı? Sizde ya da siyasiy mabüslerde? 100% bar edi. Men demeyim öyle, men bazı areketlerin yaptım, çünki bile edim, meni qutaracaqlar. Öyle fikirim yoq edi. Bu Rusiye öyle bir tırışa körsetmege, e, Nariman öyle yaptı, çünki bile edi. Yoq. Sen yarın ne olğanını tek Allah bile, sen bilmeysiñ. Sen tek öyle bir tüşünmek mümkün. Mende daima öyle bir ümüt bar edi ve şimdi de bar, devlet bizni bıraqmaz. Atta tek devlet degil, ayrı insanlarğa işançım bar edi. Meclis azalarına, Mustafa ağamızğa, ATRimizge, devlet strukturalarda çalışqan menim dostlarıma ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Ve ümütim 100% öyle bir, nasıl aytayım, yerine keldi, öyle aytmaq mümkün. Çünki kerçek insanlar çalıştılar, tırıştılar ve olarıñ bütünley öyle bir tırışqanları mına ketirdi bir neticege. Bilesiz, birinci künleri men bu Qırım prezidentiniñ temsilicigine keldim, anda Tamila Taşeva oldı, Mariya Tomak ve olarıñ etrafdaki çalışqan insanları ve olar toplandılar, öyle bir maña baqalar, men dedim, bilesiz, Men añlayım, sizler ve digerleri o qadar çoq işler alıp barasız, ve, yazıqlar olsun, bazı vaqıtları neticesini körmege çareleri yoq. Çünki mına siyasiy mabüsler, Qırım, Qırımdaki siyasiy mabüslerniñ içün o qadar çoq tırışasız, olarğa yardım etmek, olarnı çıqarmaq, qaç yıl devamında beklediñiz. Mına men çıqtım. Endi siz isteseñiz mına quçaqlayıq, siz onı duyarsız. Çıqtı bir insan. Ve men çoq ister edim, men bu qapınıñ azçıq açqan olsam, bu qapı yapılmasın ve artından nice-nice bizim anda oturğan qadın ve erkekleri, insanlar, insanlarımız çıqsınlar. Pek onı ister edim. Asılında meni çıqarğanda yolum men aqqında men çoq aytqan edim jurnalistlerge. Bütün bu yol devamında men közlerim baylı, amma men ümüt eter edim, belkim yanımda daa Qırımdaki insanlar bardırlar. Amma siz bütün bu yolda artıq añladıñız Ukrainağa ketkeniñizni, Yoq, sizge aytmağan yoq. Men bir parça daa öyle bir tüşüner edim, belkim bu oyunlar, belkim asılında başqa bir yerge meni alıp keterler. Tek, öyle aytayıq, Bu yolnıñ yarısını keçken soñ, o qadar bu yol yengil degil edi, yımşaq aytayım, men endi tüşündim, yoq, öyle uzaq bizni alıp keteler, belki de kerçek endi azatlıqqa bu yol. Amma başında ne tek men tüşünmedim. Çünki men türmeden çıqqan soñ eki, eki kün men daa SİZOda, Krasnoyarsknıñ SİZOda oturğan edim. Bir özüm, yañlız öyle bir otura edim. Kimse mennen laf etmey edi. O ne qadar tüşünceler maña qafama tek kelmedi. Elbette, bir taraftan ümüt etesiñ, kerçek seni çıqaracaqlar ve deñiştirecekler, ekinci tarafından, Bu olmağan sebebinden, birden olmağan sebebinden sen endi öyle bir yavaş olasıñ. Deysiñ, yoq, men yaramay bir şeylerge azır olayım, özüni öyle bir azırlıq azırlaysıñ. Amma endi yolğa çıqqan soñ, bu 28-nci çisloda olğan şey, iyülde olğan şey, İyünde. Men endi özüni tuttım ve tek endi soñki öyle bir qısımında men endi dedim, ğaliba, olacaq şey. Öyle oldı. Mına, siziñ tutulğanıñızdan soñra ilk künleri, bilesiñiz, anda yüzlerce kişilerimizni insanlar tuttı, destek etmege çıqtılar bir çoqları. Biz de bütün bu üç yıl devamında men Zaman informatsion programmaları yapamız da, er daim işte o videonı biz köstere edik, işte background olaraq, soñki adise olaraq. Yani insanlar sadece sizni degil, bir çoq siyasiy mabuslerni desteklemege keleler mahkeme yanlarına ve ilâhre, amma er alda mabuslerniñ apishanede ne çekkenini, yani destek etken biz kibi insanlar tam-tamına bilmeymiz. Men böyle qısa bir sual bermege isteyim, rus apishanesi nedir? Yaramay bir yerdir. Bilesiz, anda bu aqqında aytsaq, eki tarafı bar. Bir tarafı bu, böyle nasıl müitte sen yaşaysıñ, suv barmı, yoqmı, aşlar nasıl, bağışlarsız, töşek yahşımı, yoqmı, temizlik barmı, yoqmı. Amma bu eñ müim şey degil. İnsan er şeyge dayanır. Eñ ağırı bu psihologik tarafı, çünki sen qabaatsız anda oturasıñ. Ve bunı qabul etmege bazı insanlarğa pek ağır, pek ağır. Men onı, olarnı kördim. Bizim qırımtatarlarnı ve başqa bir balalarnı kördim, qaysılarnı tuttılar, olar şpionlar, diversantlar, daa terroristlermi, ekstremistlermi, ve insannı alışqan bir yaşayışından öyle bir tartıp alalar ve öyle bir yerge taşlaylar. İnsan alışa, insan tapa özüne bir nasıl yaşamağa bu yerde. Amma eñ ağırı bu aqsız, adaletsizliknen küreşmege. Men mına Asanen Aziznen çoq körüşken edim, mahkeme endi olğan vaqtında ve olarğa ile baqıp, Men çoq tüşüne edim. Eñ ağır meselesi bu aqsızlıqtan öyle bir razı olmaq degil, amma oña alışmaq. Em de ispat etip olamaysıñ da. Mahkemege kelesiñ, anda seni diñlegen de yoq. Mahkemege kelesiñ, sen tırışasıñ öz aqqını qorçalamağa, tırışasıñ bu anda oturğan bu bağışlasız eşeklerge. Men bilmeyim, yahşı sözlerni tapalmayım, insan da olarğa demege istemeyim. Sen tırışasıñ olarğa bazı şeyler añlatmağa, sen ketiresiñ vesiqalarıñ, kösteresiñ, bu doğru degil, mına mında doğrulıq bar. Amma olar saña öyle baqalar ve bunı, bunı yaşamaq pek ağır anda. Qalğanı, aşamağa taparsıñ ne aşamağa, içmege ne taparsıñ. Sağ olsunlar bizim qorantalarımız ve olarğa yardım etken insanlar. Aşadıq, içtik, yattıq, yuqladıq, bu, bu müim şeyler degil asılında. Elbette, bazı insanlar bu tarafından da bayağı basqılarnı kördiler. Öyle yerlerde oldıq, ura ediler, bu elektrik toknen ura ediler balalarımıznıñ. Çoq şeyler peyda oldı, amma men olarnı eñ müim şeyler kibi netmeyim. Elbette, pek ağır anda sağlığıñnı saqlamaq, pek ağır bir şey. Bu ekimlerge barmaq içün ne tek sen yapmaysıñ. Mına Kiselöv Aleksey Alekseyeviç yazğanında yanında otura edik. Bu ekimlerge belkim 50 adım barmaq. Amma anda barmaq içün açlıq da tuttı. Bizler de onıñ aqqında yazdıq ve tek o degil, ne qadar insanlarımız şimdi de tırışalar, işte, talap etmege olarğa addiy bir yardım, bu tibbiy tarafından olsun dep. Zaten bazıları da vefat etti bu sebepten. Vefat ettiler, yazıqlar olsun, Cemil ağamıznıñ öyle şahsiy bilmez edim, amma Konstantin Şiringten biz tanış edik. Men onı bir vaqıt körmedim, amma sesnen öyle bir biz yanında öyle bir ya A, siz sesnen laf ete ediñiz kameralar Qomşu kameralarda otura edik, men ondan tanış oldım, laf ettik bayağı, o maña bir qol tutuv körsete edi, men de oña qol tutuv yaptım. Asılında bizler epimiz bu siyasiy mabüsler tırışa edik bir-birimizge. Tanış oldıq, Bogdan Zizanen men tanış oldım, Raif Fevziyevnen, Reza Ömerovnen ve digerlernen bayağı insanlarımıznı kördim, öyle bir nu, köz-közüme baqıp öyle laf ettik bayağı balalarımıznen. Birisini sen bile ediñ, işte anda çare edi, öyle bir kâğıtçıqta bir selâmlar yazıp yollar edim, öyle oldı. Ya bilgi, malümat alma, misal olaraq, büyük böyle cenk başlağanında siz ne vaqıt bunı ögrendiñiz? Artıq postfaktum ya da tezden Yoq, ögrendiñiz? birden, Nasıl? bütün vaqialarnı mümkün aytmağa men birde, birden bile edim, çünki Aqmescitniñ birinci SİZOda öyle çare bar edi. Eñ birincisi, sağ olsun, ömür arqadaşım, advokatlarım Emine Avamileva, birinci künleri Nikolay Polozov, o, belli sebeplerden çıqmağance işte bu Rusiyeden, olar sıq maña kele ediler, aftada eki kere eñ azından kele ediler, maña bütün malümatlar, haberler ayta ediler ve men oturğan yerde, o ne qadar öyle bir izolâtsiyada olmasa, anda bir qomşu kamerada televizor de bar edi ve insan, anda oturğan insan bütün haberlerin kün devamında baqıp, aqşam bizge öyle bir tarif ete edi, ne ola ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün cenk başlağanından Rusiye Haber, haberleri öyle propagandistleri nasıl laf etmege başladılar, bizler de onı bildik ve elbette maña da insanlar kelip haber bere ediler. Atta ömür arqadaşım maña bu resmiy telekanallardan, kanallardan degil, telegram kanallardan bu Ukrainada malümat alıp, Maña ketire edi, men olarnı öyle bir aqlıma qoyıp, qayta edim kamerağa ve anda oturğan insanlarğa tırışam, tırışa edim bildirmege, çünki bu bizim balalarımıznıñ ruhunı kötermek içün. Ukrainada tura, o özüni qorçalamağa tırışa, askerlerimiz işte öyle bir öz Qaramanlığı nasıl körsetkenini men er şeyni tırışa edim, bilgenimi tırışa edim, elbette, anda oturğan balalarımızğa malümat bermege ve olarğa da bildirmege Rusiyeniñ bu yalanlarını, işte. Añlatmağa. Büyük cenk başlağanından soñra, işte siyasiy mabüsler meselesini devam eterken, ilk defa bu soñki on yıl içerisinde bir genç qırımtatar qızını tutıp, memuriy dava degil de, cinaiy dava açtılar. Bu Leniye hanım Umerova aqta söz kete ve Lefortovoğa qapattılar. Yani bu haberge nasıl qıymet kesesiñiz? Yani bundan evel çünki Ekseriyetnen erkeklerimizni tutıp olarğa terrorizm damğası vursalar, artıq qadın qızlarğa da başladılarmı dep aytmağa mümkün. Bilesiz, bu hızmetler, Rusiyedeki hızmetleri, olar er şeyni tüşünip yapalar ve qadınnı tutqan sebebi de sebep bar. Olar o qadar tırışalar körsetmege er kesge, baqıñız, sen qadın olsañ, qart olsañ, yaş olsañ, areket yapsañ, bir şey yapmasañ, evden çıqmasañ bile, biz saña kelerik, biz seni tutarıq, biz seni qabaatlarıq ve türmege taşlarıq. Er yerde qorqu olsun. Kimse atta tüşünmesin bu devletke qarşı bir şeyler yapmağa. Olarıñ maqsadı bunda. Ve elbette, bu birincisi. Ekincisi, olar bütün dünyağa öz areketlerini, öz bu qanunsızlığını añlatmaq içün Öyle şeyler yaparlar. Köresiz, mına şpionnı tuttıq, mına bu qız böyle istedi yapmağa, bu erkek, erif kişi böyle yapmaq istedi, ana o balaçıq bombanı azırladı, nu, bala dep, bir on beş, on sekiz yaşında olğan insanlar. Elbette, olar tırışalar bu tarafını da baqmağa. Çünki bütün dünya olarğa baqa, deysiz, ne yapasız? Ve olarğa bir şeyler añlatmaq kerek, ve tek bu dünyağa degil, öz içinde olğan insanlarğa, olar da bazıları sualler qoyalar da, devlet ne yapa? Ve olar körseteler, köresiz, er tarafında duşmanlar, atta bu adiy, öyle bir sanki yaş bir qızçıq, o da bizim duşmanımız. Onıñ içün FSB çalışacaq, arbiy işte hızmetleri çalışacaq, politsiya çalışacaq, er yerde duşman, duşman, duşman ve onıñ içün biz böyle alıp baramız. Bir, öyle bir işte tırışalar. Yazıqlar olsun, er kes bilsin, elbette, türmege men kibi areket yapqan insanlar da tüşeler. Amma asılında bir şey yapmağan insanlar da tüşeler. Men olarnı kördim, olar oturalar, deyler, men ne yaptım? Bir şey yapmadım. Men yaşadım, işte, aqlımda bazı, işte, öyle bir fikirler bar, bekim laf ettim birisinen, tuttılar. Cenk başlağan soñ, cenk on dörtünci senede başladı. Amma mına bu soñki 22-nci senede başlağan öyle bir endi açıq qısımı bu vaziyetni daa ağırlaştı. Şimdi ne yırlamaq mümkün, ne bir şeyge baqmaq mümkün. Amma bilesiz, bazıları dey ki, hususan 2022 senesi büyük cenk başlağanında, bazıları atta bunı Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı içün bir fırsat olaraq kördi, bir şans olaraq kördi. Çünki eger ki bundan evel sadece işte muzakereler seviyesinde, diplomatik seviyede ve ilâhre añlaşmalar, ya bilmeyim işte, körüşüvler ve ilâhre olsa, şimdi artıq bu strategiyağa em arbiy yolnen de işğalden qurturuv faaliyeti kirsetildi. Siz bunı bir şans, bir fırsat olaraq köresiñizmi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına? Çünki biz şimdi siznen siyasiy mabüsler meselesini laf etemiz de, çoq şükürler olsun siz çıqtıñız. Yarın, ümüt etem, Siran ağa çıqar, Server ağa çıqar, episi 140 vatandaşımız çıqar, amma Qırım işğal etilgence, bu işğal devam etkence, bu qırq, 140 kişiniñ yerini Ruslar tez toldura bile. Çünki anda halq bar. Nasıl köresiñiz bu meseleni? Men onı, bilesiz, birinciden aytmağa isteyim, bu cenk başlağanından men başladım yazmağa ve bu fikirden vazgeçmedim. Bizlerni, bizim askerlerimizniñ ğalebe tek qorçalaycaq. Ve soñki mına bu diplomatlarnen, elçilernen, olarnıñ yardımcılarnen körüşkende men dedim, yolumız bir, bu şans da degil, tek bir yolumız şimdi bar. Bu Ukrainanıñ arbiy küçlerini. Küçleştirmege, olarğa yardımcı olmağa, ne qadar imkânları olsa. Men pek ister edim, Qırımnı qansız şekilinde, diplomatik şekilinde qorçalamağa. Amma buna Ukraina degil, Rusiye bizge öyle şans bermey. Bu birincisi. Ekincisi, beklemek te vaqtımız yoq. Çünki anda olğan qanunsızlıq, adaletsizlik, başqa bir protsessleri o qadar halqımızğa, asılında Ukrainanıñ insanlarına anda, bizim vatandaşlarımızğa o qadar çoq zarar ketire, aqqımız yoq beklemege. Rusiye özüni körsetti. Onıñ içün biz bütün olğan, qolumızda olğan aletlerimizni qullanmaq kerekmiz. Eñ birincisi bu, elbette, endi tek diplomatik degil, askeriy öyle bir yolnı borclumız. Men istemez edim. Men bugün tek ayttım, mına bugün bir mende subet bar edi, men dedim, epimiz, elbette, ister edik, bu cenk toqtatsın. Men eñ birinci sırada. Kimse ölmesin, er bir tarafından ölmesin insanlar, Yaşasınlar, çalışsınlar, öz qorantalarını qursınlar, balalarını doğsınlar. Ebet, ister edik, amma saña vaziyet, saña bu duşman bermese bu imkânnı, sen ne yapacasıñ? Bekleycesiñ bir yerde. Bu şaraitlerde eñ büyük patsifist bile patsifistlikten vazgeçe. Elbet. Men özüm o qadar patsifist olam, men onı daima aytar edim. Biz asılında, men daima Bizim milliy areketimizniñ bu, işte, printsiplerge tayanıp çalışar edim. Qolumda tek bu mektepte arbiy derslerde silâh tutqan edim. Asılında başqa ne çarem oldı, ne başqa bir imkânım oldı, istegim de olmadı. Amma şimdi men añlayım, Tek bizim askerlerimiz Qırımğa kirip, bizni, biz, bizim halqımıznı, toprağımıznı azat ete bilirler. Çünki başqa variant yoq. Onıñ içün yaqın arada men dedim, azır oluñız, başqa şa, başqa variant yoqtır. Azır oluñız, öyle olacaq. Men insanlarnı qorquzmaq içün onı demedim. Azır olmaq, olğanları isteyim. Elbette, olarnıñ propaganda endi qullana, deyler, a, Nariman başladı, öyle, öyle şeyler yapmağa. Nu, olarnıñ fikirleri maña boş. Bilesiz, ğururlandıra olarnıñ bu kibi mesajları da Men, bilesiz, olarğa iç bir ne, olarnıñ fikirleri maña müim degil. Men isteyim, bizim insanlarımız onı eşitsinler, doğru añlasınlar ve azır olsunlar. Bizim insanlar içinde Bu qurbanlar az olsun ister edim. Ya zaten şimdi Ukraina Silâlı Quvetleri sistematik bir şekilde Qırımda yerleşken rus arbiy noqtalarına saldırılar yapa ve bularnı er kes köre ve biz de daima yayınlarımızda aytamız ki, eger rus işğalci arbiy ava limanları veya arbiy noqtaları yanında yaşağan ve yerleşken olsañız, vaqtınca o yerlerni Ya da musafirlikke ketiñiz, ya da başqa aqrabalarıñızğa, yani terk etiñiz çağıruvlarında bulunamız. Amma bilesiz, bu büyük cenk başlağanı müddet çerçivesinde bir çoq bizim mobilizatsiya çerçivesinde ruslar vatandaşlarımıznı da orduğa celp etmege başladı mecburiy şekilde. Bir çoqu ketmek mecburiyetinde qaldı ve yañı diasporalar meydanğa keldi ki, men diaspora sözüni sevmeyim, qullanmağa da istemeyim. Bu işte vaqtınca ketken insanlar dep tüşünmege isteyim, eñ azından qaytacaqlar dep. İşte, amma bazıları bile ketekenler de oldı, Nariman ağa. Körgendirsiñiz, bilgendirsiñiz. Atta mında esirlikke tüşkenler bile oldı. Mustafa Cemilev kim desen vaqıt añlamay, yani kimdir de bilmey. Yani o qadar gençler, on doquz, yigirmi yaşında. Bununla alâqalı ne tüşünesiñiz? Artıq bir fikir peyda oldımı başıñızda? Bilesiz, qabaatlanmağa kimseni istemeyim. Men bir vaqıt birisini qabaatlanmay edim. Er insan, anda je balalar ketmeyler, bu endi ösken yigitler, olarnıñ yanında ana-babaları bar. Olar tüşünmek kerekler, ne yapalar. Men bir yerde aytqan edim, mında da aytarım, menimce, Şu yigit qaysını çağıralar? Onıñ aqiqiy devletke qarşı cenkleşmege, Ukrainağa qarşı, tüşünip baqsın. Men özüm teklif eter edim vazgeçmege. Elbet, Rusiye devleti onı boş qaldırmaz. Yañlışmasam, beş yılğa türmege oturmaq mümkün. Sekiz yılğa qadar. Maña inanıñız, men bilem, anda oturmağa ağır bir şey, amma sağlam qalmağa şansları bayağı büyük, cenkke barğance. Çünki anda sen silâh alıp, kimge qarşı çıqasıñ, bu eñ birincisi. Bu asılında seni toqtatmaq kerek. Sen kimge qarşı çıqasıñ? Ekincisi, olar ne, baqacaqlar, sen qırımtatarsıñ, qırımtatar degilsiñ, Ukraina vatandaşlığı barmı, yoqmı, sen istep anda bardıñ ya da istep barmadıñ, Ukrainanıñ askerleri sen duşman dep sayacaqlar, öldürecekler. Sen öyle taqdirini özüne saymağa isteysiñ. Amma bu ekincisi. Birincisi, asılında tüşünmek kerek, sen ne yerde iştirak etmege isteysiñ. Kimge qarşı? Bu seni endi birinci qısımında toqtatmaq kerek. Men ya bu yaşlarnı biraz olarğa bir Olarnı añlamağa tırışam ne sebepten? Baqıñız, endi on yıl işğali. Bu on sekiz, on doquz yaşında insanlar işğal başlağanda sekiz, doquz yaşında balalar ediler. Olar belkim bazı şeylerni añlamazlar. Soramaq ana-babalardan kerek, emcelerden, alalardan, tizelerden, dayılardan, büyüklerden. Olar bu kiçkene balalarğa bu on yıl işğal devamında añlattılarmı bu balalarğa qaysı tarafı doğru, qaysı tarafı doğru degil? Ve bunı bilip, bu yaş dese, yoq, men baracam Rusiye askeriy işte küçlerine, nu, onıñ taqdiri, onıñ seçimi, öyle aytmaq mümkün. Amma eger añlatmadılar, eger bıraqtılar bu Rusiyeniñ propagandanıñ Qurban olmağa. Qurban olmağa, bu büyüklerden soramaq kerek. Allağa şükür, men öyle bir duyam ve bu duyğularımnıñ bir doğrulığı bar, laf ettim, endi azat olğan soñ da laf ettim, halqımıznıñ büyük parçası er şeyni doğru añlay, tırışa ya da saqlanmağa, ya da çıqmağa ve doğru yapalar. Men bilem, bazı öyle bir qavğalar peyda oldı, qalmaq kerek, ketmek kerek, ketkenleri qalğanlarını sögeler, qalğanları ketkenlerni sögeler. Bu keçecek bir şey, ebet, yengil degil, amma Eñ birincisi, kim bu cenkte iştirak etti, amma doğru, doğru degil öyle bir tarafında, Rusiye tarafında, olar ne deycekler ya? Olar ne, qaraman olacaqlarmı? Yoq. Yani, şükürler olsun ki, er böyle alma sepetinde bir qaç tane çürük çıqa ve biz de böyle subyektnıy millet olğanımız içün anda da böyle istisnalar Kene de bar. men daa bir kere, Gülsüm hanım, isteyim aytmağa, men kimseni qabaatlanmayım. Amma insanlar tüşünecekler, neticeler nasıl olacaq. Men eminim, Qırım yarın azat olur. Qırım kene Ukrainanıñ tek yuridik tarafında degil, fakt olaraq bir parçası olur. Ve bu Ukrainağa qarşı cenkleşken insanlarımız, halqımıznıñ temsilcileri özlerini nasıl duyacaqlar, ne yerde olacaqlar, qalacaqlarmı ya da mecburiy çıqmağa işte, yol alacaqlar. Men onı bilmeyim, bunı tüşünsinler. Halqımız içinde olarnıñ durumı nasıl olacaq, bunı tüşünsinler. Men kene de aytam, men şahsiy. Onı tüşündim, eger men endi türmede oturmağan olsam, men bu 22 senede mıtlaqqa oturar edim, çünki maña teklif etseler, men yoq der edim ve meni oturtar ediler. Amma men kene de tüşünem, men anda oturayım, özüni saqlamaq içün degil, amma printsipial olaraq, ne ise yaşlarğa teklif etem, siz anda oturıñ, anda ağır olsa da, amma sağlığıñız da yerinde olur, yaşamağa da, inşallah, devam etersiz. Anda da Ağır vaziyet, amma anda şansları yaşamaq, çıqmaq büyükçe. Ve yüzüni saqlamaq, o da. Eñ birincisi, Aynağa baqqan öz yüzüni saqlarsız ve halq içinde satqın degil, qaraman olursız. Ve on daqqamız bar yayınımıznıñ yekünlenmesine, atta doquz artıq oldı. Bir qaç sualim bar soñ olaraq. Nariman ağa, elbet, siz apishaneden çıqqanından soñra bir çoq bizim gençlerimizge Men de şu gençlerden sayılam. Böyle bir ümüt berdiñiz, bizim milliy areketimizniñ yañı bir can olacağına ve canlanacağına daa bir kere. Hususan mında olsun, qıtada ve ya Qırımda. Siz zaten Qırımda da olğanıñız vaqıt böyle gençlerimizniñ bir lideri olaraq köre edik sizni. Şimdi de körmege devam etemiz, tabiy ki de, amma apisten çıqmañız daa da çoq böyle bizim siyasetimizge bir can berecegine ümütler peyda oldı. Siz artıq bu mesüliyetni Nariman Celâl olaraq özüñizde is etesiñizmi? Böyle bir mesüliyet barmı is etkeniñiz? Bilesiz, bu mesüliyetni men Ve bir planlaştırğansız artıq. On üçünci seneden ne vaqıt Meclis azaları Hansaray azbarında bu Tantanalı şekilde, hatırlaysız, halqımızğa hızmet etmege söz bergeninde, o, o vaqtından berli men bu mesüliyetni duyam. Ondan iç bir vaqıt, yaşayışım da onı körsetti, vazgeçmedim. Bu sözlerni, bu işançlarını men eşittim, bilem. Amma ister edim aytmağa, buyurıñız, beraberlikte bunı yapayıq. Men özüm ne yaparım? Tırışacam, elbette. Milliy areketimizniñ problem yerlerini men duyam, ögrenem şimdi, olar barlar, daima bar ediler. Tünevin böyle, bugün başqaca bekim. Amma olarnı yoq etmek içün, bu çezme yollarını tapmaq ve yerine ketirmek içün menim şahsiy bir areketlerim yeterli qadar olmaz. Onıñ içün men fırsatnen faydalanıp, er kezni, bu lâqaytsız insanlarımıznı, yaşlarımıznı, esli başlarımıznı Qırımda, Kiyevde ya da aslında bütün dünyada yaşağan insanlarnı davet etem, keliñiz, onı yapayıq. Amma eñ birincisi, ne qadar bir-birimizni sevsek, sevmesek, munasebetlerimiz naz olsa, buña baqmadan, eñ birincisi, bizim milliy temsil organlarğa bir ürmet olmaq kerek, çünki tamam olar bizlerini temsil eteler. Kritika ola bilir, pretenziyalar bir-birimizge ola bilir, teklifler ola bilir. Keliñiz öyle bir sögüşmeyip, amma laf etip bir-birimiznen öyle bir konsensus tapayıq ya da öyle bir qararlar alayıq, olar halqımızğa fayda ketirsinler. Betimizni öyle bir coymayıq, bir-birimizge parmaqnen körsetip, sen böyle, sen böyle, olmaz bu şey. Biz epimiz soñ yutquzarmız, parçalanıp, epimiz işte bir çette qalırmız. Onıñ içün men tek, men bu mesüliyetnen iç vazgeçmeycem, ümütlerge cevap bermege azırım, amma keliñiz, Onı güzel şekilde, öyle bir konstruktiv şekilinde beraberlikte baqayıq, neler qolumızda bar, neler bir birinci sırada prioritet olaraq yapa bilerik ve adım-adım bu milliy areketimizni kerekli, bizge begengen derecege bir tartıp alayıq. Eki sualim bar, beş daqqa qaldı, qısqaca. Birinciden, menim bazı insayt malümatlarıma köre, siz kelgeniñizden soñra bir çoq bazı yerlerden sizge iş teklifi kelgen. Nasıl tüşünesiñiz, yani siz şimdi artıq qarar berdiñizmi bir yerde şahsen Yoq. çalışacağıñızğa ya da şimdilik Milliy Meclistemi? Teklifler bar, olar işte tek böyle teklif olaraq, er kes añlay, maña alışmaq kerek, çünki vaziyet biraz deñişti, onı ögrenmek kerek, bilmek kerek. Men yoq da demedim, Amma razılıq da bermedim. Ve elbette, men, elbette, özüm de tüşünecem, amma tecribeli öyle bir dostlarıma, olarnıñ fikirlerine de esaslanıp, bu qarar belki de alırım. Amma ne vaqıt daa belli degil. Eñ birincisi, şimdi men kene de onı ayttım, bu Mecliste iş bar, elbette, onı yavaşçıqtan endi başlayım öyle bir kirmege bu işlerine, çünki istemeyim öyle bir ağır yükni tırışıp kötermege ve soñ arqası çalışmaycaq, tam sındıracaq, öyle bir alda olmağa iç bir istemeyim. Yavaşçıqtan işte başlayım. Ekincisi, men kene de onı tekrarnen aytam, bu siyasiy mabüsleri mevzusında ne qadar çarem olsa, bu zamannı qullanıp, daima çalışacam, amma şimdiki bu, işte, diqqat zamanını qullanıp, isteyim qullanmağa bu imkânlarını. Allağa şükür, anda da bazı çalışmaları öyle bir körüne. Menim dostlarıma, menim, öyle aytayım, qorantama azat olmağa yardım etmege ister edim. Ve, Nariman ağa, bilesiñmi, biz şimdi siznen tahminen bir 55 daqqa laf etemiz qırımtatar tilinde. Siz üç yıl bu apishanede nasıl böyle qorçalap oldıñız ana tiliñizni bu seviyede, aqiqaten de? Asılında pek sağındım tilimizge. Anda çoq çare olmadı ana tilimizde laf etmege, soñki bu ayları, çünki başqa bir regionda, Allağa şükür, bu uzaq yerinde bizim semetdeşlerimiz, yazıqlar bir tarafından olar anda oturğanları, amma Allağa şükür, biz beraberlikte olğanda tırıştıq. Atta bizim mına Riza dostumızın, Riza Ömerov dostumızda luğat da bar edi. Bazı sözlerni öyle qaytara-qaytara oquy, bu rametli endi Seyran ağanıñ ana o mavı tüste, hatırlaysız, bu luğatçığı da bar edi. Onı tırıştım öyle bir, aslında istedim ayrı sözleri özüne yazmağa ve qullanmağa mektüplerde, yañı men bilmegen sözlerni, amma öyle oldı, Riza tamam işte çıqtı bu türmeden. Onıñ içün pek sağındım ve ana tilimizde laf etmege çoq Quvançlı bir şeydir maña. Bu bizim içün de çoq büyük bir şey, çünki Kiyev şaraitlerinde, ne yazıq ki, çoq böyle tapıp olamaysıñ ana tilinde bu şekilde laf etkenlerni. O sebepten ümüt etemiz ki, artıq yayınlarımızda sizlerni Keliñiz, daa çoq beraber laf eteyik. körermiz. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa, bugün kelgeniñiz Allah içün. razı olsun. Artıq ardı gür olsun ve bizim aramızda olğanıñız içün çoq mutlumız. Teşekkürler. Sağ oluñız. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini ve artıq sabıq siyasiy mabüsimiz Nariman ağa Celâl studiyamıznıñ musafiri edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise, ne yazıq ki, yayınımıznı artıq yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınen beraberlikte olmağa, bizim lütfen YouTube saifemizge abone olmağa unutmañız, bu destek bizler içün Çoq müim ve layk qoyuñız, böylece bizim yayınlarımıznı daa çoq digerleri de köre bile. Bugünki şaraitlerde bizni uydudan da seyir ete bilesiñiz ve ATR telekanalınıñ uyğulamasından. ATR ile oluñız, yarın Allah qısmet etse saat on yedide körüşmek üzre.